Tuni nikho a hiche thu ana ngaija, hiche video ana ve ho jouse nabonchauvin Christ Center Family a konin kahin lemcheh kit uvin ahi. Tuni a hi nupa hon lunghan jeh a bol lou beh ding point get ina vetkhom diu kanom in ahi. Adeh in nupa kiti hi akicheng jouse hi koimacha akina lou le akiphun lou akium pon ahi. Mihem ihi jeh a chu ilunggel kibang lou, imihina kibang lou ahi jeh a chu khatvei kom kom teng le kinahna le kibaona kiphunna chu um tei ding mong ahi. Ahinla, ipi ham, iji, ahilouleh ipasal chunga ilunghan teng le, ikinah teng le, ibol lou beh diuva pha, point get ho tuni ana vekhom u hite. Akhatna chu ahile, naji ahilouleh napasal chunga nalunghan val jeh in, lupna chom chom a, ahilouleh common room a nachanga gaimut, ahilouleh room chom a nachanga imut, mun chom chom a jan teng le imut hi bol lou beh dingin aphan ahi. Ajeh chu nachate, kachate in, minu mipa eiho umchan khanchan a kona thil jouse apha hile ase hile akijil doh ahi jeh in o. Nupa ikinah teng le achom chom a kilum ji ham atia agel thei u ahi e. Hijeh chun lunghang lheh in lang, itobang kina hon jongle chun room chom chom a imut, mun chom chom a jan khovah a imut ti hi bol lou beh dingin aphan ahi. Anina ahin, nalunghan jeh a, phat sot tah lunghan, phat sot tah noh, ahilouleh phat sot tah kinahna jeng ti ho bol lou beh dingin aphan ahi. Ajeh chu mihem, najinu najipa, nang le ken ipi ito ding ihepoi. Nakisihna khat ahilou ahile, ilung ahan teng ahile, ahithei chan ahi, agangthei chan a Bible in, nalunghan nau nisa lhum khum hih hen ati banga chu, ilunghan jongle, ikinah jongle, ngaidam kithum to pai a, kingaidam pai a, phat sot tah pi lunghan a, phat sot tah pi noh ho hi bol lou beh dingin aphan ahi. Kaneo lai uvin keiho houbung a chun, nupa khat aum hon, amani jong chu akinah hon lai tah in, kihou louva aum hon lai tah in, phulou helou in ajinu ahung thi in, ajipa jong akisih mama jengin, ipi ham, ama jong phat sot louvin ahinkho abei kit in ahi. Nupa kiti hi koi penpen che masa ding akihepoi. Hijeh hin sotpi tah lunghan a, sotpi tah kinoh ti ho bol lou beh dingin aphan ahi. Athumna ahin, nalunghan jeh in naji ahilouleh napasal, ipi ham, ahinkho chesa ho jouse phongdoh jeng hih in, houna nei jeng hih in, hichun damna asosah poi. Damna nangni kikah a dinga damna asosah lou beh ding ahi. Phat chesa naha sei chan a chu nakikah hon boi cheh cheh ding ahi. Phat chesa a dongma lui ho, phat chesa a phatmona ho, phat chesa a, ipi ham, nalunghanna ho tamtah, naji chunga, napasal chunga nalunghan teng le phongdoh doh jeng hih in, seidoh doh jeng hih in, achesa chu nisa alhum mang mangin lhum mangsah in lang, achesa in naji hou hou jeng hih in, hiche chun damna asosah poi. Anina ahin, nalunghan val jeh in naji, napasal, nupa hina angaichat penpen chu itpeh hih in, pelouvin koi hih in, Satan in agom kom alo kha ding, ato kha ding ahi. Ajeh chu nupa kiti hi pasal tahsa chu numei ahin, numei tahsa chu pasal a ahi jeh in. Hiche nang nalunghan jeh a, napasal naji achan ding dol nachansah lou jeh a chu Satan in agom kom ato a, kipalna asosah thei ahi. Hiche jeh hin nupa ho ilunghan jeh in Satan mun ot pou hite. Angana ahin, nalunghan jeh in pasal dang, numei dang vepai jeng hih in. Mi abang khat chu alunghan teng ahile, aloi dang, pasal dang, ahilouleh numei dang ho houpi pai a, text pai a, hinkho mang jong um da lou ahi. Hijeh in nalunghan teng le najinu, najipa mama dingin pasal dang vepai hih in, numei dang vepai hih in. Lunghan chu excuse a nei in, napasal a din, naji a din, kitah lou tah in hinkho mang hih in, nupa chu akikina mong ahi e. Itile kihou cham thei ding ham ti bou chu gel apoimo ahi, insung damna ding, nupa kah damna dinga. Agupna ahin, nalunghan teng, nupa chu kina ding mong ihi e. Ikina teng, ilunghan teng le mi jouse koma naloipa setna, naloinu, najinu setna, phatmona, ipi ham, na insung mi kahepoi, nasopi kahepoi, naloi napai koma seilele hih in, mi jouse koma najinu phatmona, najipa phatmona, nakinahna hon chu seilele, seiphong lele hih in. Ajeh chu, nang le third party aum tenga ahile nupa kikah dam theilou ahi. Nang le najin kisuhcham inlang, nanungsang, namajon ahiloule midang jouse koma suhsei tousei thu hih in, hichun damna asosah poi. Nakikah hon a, ipi ham, thao tui chap banga, kichap be banga hung len thei ahi jeh in, midang koma kisomdoh lele hon hih in, seidoh lele hon hih in, phongdoh lele hon hih in. Asagina a chun, nalunghan jeh in, naji ahiloule napasal in ahaimil theilou ding in thu sei hih in, hause hih in, samse hih in, ahiloule engbol hih in, ahilou ahile voh ti ho bol hih beh in, nang kisih inlang haimil jongle chun, naji napasal in ahaimil lou beh, ahaimil theilou ding ahi. Alungthim natna hiche scar chu, amaha chu um den a, kingaidam to hon jongle chun, khonung chan geiya hiche a scar pa chu um den thei ahi jeh in, itobang lunghang jongle chun, naji napasal hao a hauset, ama ma ding seiya, ahaimil theilou ding leuvin hou hih in, najinu jong chu mo voh voh jeng hih in, kingaidam hon jongle chun, khonung chan geiya boina asosah thei ahi. Achaina ding ahin, nalung ahan val jeh in, nakinah hon tengle, naji napasal koma kikhendoh hite, ahilou ahile kinungche jeng in, ipi ham, nang pentah ti ho sei hih beh in, seilou beh in aphan ahi. Ajeh chu, nangin imacha nagel lou maithei, naji a ding, napasal a dinga chu ahaimil theilou keu hilouva, nachate ho a dinga jong lungling launa le alungthim u sunna a pang thei ahi. Hiche jeh hin tunin, hiche thu ana ngai ho jouse, nupa ho jouse, lung chu lunghang un ahin chonse hih un atin Bible asei jin ahi. Hijeh hin ilunghan teng uva ahile, tua kahin sei ho point get ho hi ibol lou beh diuvin Pakai minin kitem uvin ahi. Pathen in nupa ho tuti henlang hile, nupa ho kiboi ding mong ahi, kina ding mong ahi. Ikiboi tenga ahile, ei le ei kisuhchom a, Pathen koma taokhom a hinkho mang thei din Pakai minin ikitem uvin. Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh tahen, kakipah e. Amen.